txhua lub looj mem yuav tsum yog hais tias lub looj mem zoo tshaj ces looj mem no mas nws muaj ntau ntau hom looj mem na, muaj cov phem cov zoo na. Tiam sis hu looj mem zoo no mas, zoo tshaj no mas yuav tsum yog ib lub looj mem uas ib, nws yuav tsum muaj xub ntiag ntawd yuav tsum muaj chaw tiaj dav fo los nras liaj na, tshav noj tshav haus zoo na. Los mus rau muaj zeeg tiaj dav, los mus tim ntej yuav tsum muaj dej loj na. Nej pom no, muaj cov roob loj no na, muaj roob ntseg nyob rau no, nyob rau sab phab xis siab tim no. Tuam mas yuav tuam rau kiag lub roob no na, lub roob noj roob haus ces yuav tuam kiag rau lub, zoo nkaus tus vaub kib na, zoo nkaus tus vaub kib nyob no na. Tuam kiag rau lub no na, tus dej no, tus dej nkhaus zoo li tus nab los yog tus zaj no na, nkhaus ua peb toom no na, tuam ncaj tus dej no na, peb toom no na. Nyob ntawm lub pov no na, nyob ntawm lub looj mem los nraim no ces tuam ncaj no rau lub pov tim no na, ncaj qha rau lub pov no na, ncaj qha lub pov no ces mus peb tawm dej na, ncaj qha no tim na. Mas yog tias nws mam muab looj phaj los ntsuas seb yuav nyob rau lub roob siab siab uas lub roob pawg tim ntej tim lub roob uas ntse ntse kaus mom tim na. Nyob rau sab xis loj loj no mas tej zaum siv tsis tau no. Hnub no ua roob txhawb na, roob txhawb na, ua roob tuaj pab xwb, nws tsis roob tawm tuam na. Tsum tuam rau roob av du tus tim na. Qhov no ntshe qhov tseeb dua na, ces muaj ob lub sab nraud tuaj thiab pab thiab na. Zoo heev tsoom yawg, ob sab ncig no puav leej twb yog roob loj tuaj pab, muaj peb ntsis dej nkhaus zoo no, zoo nkauj tshaj plaws na. Cov looj mem no mas muaj tsawg na cov phooj ywg na. Nyob deb ntsia mas pom lub roob, peb lub roob zoo nkauj tiag zoo nkauj heev. Looj mem no. Tso no kuv cawm peb saib xwb na tsoom phooj ywg na.